Pamiarsa, limaknyané virus corona ring Indonesia janten mawasana kaon majeng ekonomi Bali. Punika mawinan medalang kawijakan stimulus relaksasi kakantenang dahat ngwantu nasabah perbankan. Manut Deputi Direktur Pengawasan Lembaga Jasa Keuangan OJK Wilayah 8 Bali Nusra Yan Jimmy Hendrik Simamarta, pawasana kaon majeng ekonomi Bali, sangkaning limbaknyané virus corona puniki dahat karasayang olih para nasabah bank, santukan ipun sayan méweh naur kredit ring bank. Nampénin pariwisata sakadi mangkin pinaka pikobet majeng para nasabah sané wantah ngandelang ngruruh pangupa jiwa saking baga pariwisata sayan ngwewehang. Punika mawinan kawéntenan stimulus relaksasi kaaptiang sida ngwantu para nasabah puniki. Pamargi stimulus relaksasi pacang icénin lanturan galah majeng nasabah antuk naur kredit ipun ring bank. Ya, kita harapkan dengan adanya stimulus tersebut dapat memperkuat sektor-sektor yang terdampak tuh, mungkin kalau di Bali pariwisata tadi sebagaimana Pak Suwarja sampaikan, beberapa hotel juga mulai merampingkan karyawannya dengan mungkin 15 hari kerja, yang tadinya 30 hari kerja, pastinya berdampak ketika mereka pendapatannya akan berkurang, mereka juga memiliki angsuran yang harus dibayar. Nah, mungkin di sana bisa dilakukan semacam restrukturisasi ya, Pak, ya. Stimulus seperti itu. Restrukturisasi itu bisa perpanjangan jangka waktu kredit atau penurunan suku bunga. Yan Jimmy Hendrik Simamarta mapangapti ring sajeroning kawéntenan pawasana COVID-19 inucap, sida gelis karuruhang pamargi, mangda ekonomi Bali sida nincap majanten panglimbakan ekonomi Bali sida anut ring tetujon.